Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать, шыв юхать те чул юлать. Чӑваш халӑх юррин йӗркисем. Шупашкарти ун ҫывӑхӗнчи юхан шывсене тасалӑхра тытас тӗллевпе муниципалитет шайӗнче программа пурнӑҫланать. Ҫырансем хӗрринчи, шыв ҫывӑхӗнчи лару-тӑру пурне те тивӗҫтермест, ӗҫлемелли чылай. Ҫапах та Чӑваш Енӗн тӗп хулин илемӗпе киленме кӑмӑллакансем валли ҫӗнӗ кану вырӑнӗсем туса парас тӗллевпе хула администрацийӗ тӗрлӗ проектсем пурнӑҫа кӗртесшӗн. Шупашкар, Сӑкӑт, Трусиха, Кӑкшӑм тата ытти юхан шывсем – пурӗ вӗсем ҫиччӗ республикӑн тӗп хулинче, ун ҫывӑхӗнче юхса выртаканнисем. Хӑва, тирек йывӑҫҫисене касаҫҫӗ кунта. Вутӑ валли юрӑхлӑ мар ӗнтӗ вӗсем. Йывӑҫ вулли шывра нумай вӑхӑт пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫыран хӗррисене тирпейлес ыйтӑва Шупашкар хула администрацийӗ тимлӗхре тытать. Сӑкӑт хӗрринче те ҫӑлкуҫсем халь ирӗклӗн тапаҫҫӗ. Эко-пӗрлешӳ уйӑх пуҫламӑшӗнче кунти тавралӑха тасатма пуҫланӑ. Типнӗ, хуҫӑлнӑ йывӑҫсене, туратсене пуҫтарнӑ. Ӳкнӗ 40 йывӑҫа кӑларма тивнӗ вӗсен. Пурне те Шупашкартан Ҫӗрпӳри полигона ӑсатаҫҫӗ. Шупашкарти юхан шывсем 40 ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлаҫҫӗ. Вӗсене тирпее кӗртме ҫӑмӑлах мар теҫҫӗ хула администрацийӗнче. Чи таса мар, юхӑннӑ тата ҫынсем йышлӑ иртсе ҫӳрекен вырӑнсене маларах тирпейлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен ҫӳп-ҫап та пуҫтарма тивет. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫынсем уҫӑ хула порталти ыйтӑма хутшӑнса кашни юхан шыв хӗрринче мӗнле кану вырӑнӗ тӑвасси пирки пӗлтерме пултарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.